Къе чи мектебдиз 1975, 1976 лагьай йисарин выпускникар атанва. Кьулан СтӀалрин юкьван школадин сифтегьан выпускникар. Гьабурукай чна микрофондихъ теклифзава Меджидов Абдул Рамазановичаз. Гьуьрметлубур, исятда гьаниз гаф лугьун гзаф четин я. Куь вирида рикӀериз таъсирнавайди я, и муаллимар вири заз чизвай, зун чизвай ксар тир. Исятдани мад лугьудай гафар вири лагьанвайди за повтор ийидач. Инал заз тарс гайи муаллимар ацукьна жергеда, за абуруз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва. Захъ галаз кӀелай вахар, захъ галаз кӀелай стхаяр ава. Гьа гьабурузни за къенлай кьулухъ чандин сагъвал гузва, кӀанзава. Заз мад са лугьуз кӀанзава гила акьалтзавай несилдиз. Уьмуьр, гележег, им женги, женг лагьай гаф я. Гьа женгина яракь язва чирвал, квез чирвал къачу. И школада, и хуьре, и вири хуьрера чӀехи-гъвечӀиди чирдайвал, чизвай ксар я и муаллимар. Дуьньяда кьве специальность ала, сад духтур, сад муаллим. Амма масадавай эвез жезвай туш. Амма вири специальностар виридавай жезвайди я. ГьакӀ за и чи муаллимризни икрамзава, исятда тарсар гузвай. Квез чухсагъул, куь рикӀер шад хьуй. Зи къе куьтягьна и къенин югъ 50 йис алатна чна школа куьтягьна. Гьам са гъвечӀи хьтин юбилей я. Чухсагъул, чан сагърай куь виридан. РикӀ шад хьуй. Чухсагъул. Асирдин инсан виридалайни тафаватлу аялар номинацияда пишкешар гуда директордин заместитель Зоя Шафиевнади. Гаджимурадов Роберт, 8 «Б» класс. Рзаханова Къизлер халум, 9 «А» класс. Гаджиханова Гуьруьпери, 10 класс. Алдерова Наргиз, 10 класс. Азизов Азиз, 11 класс. Тагиров Ахмед, 11 «А» класс. Кафланова Карина, 11 «Б» класс. Агалкьунар хьуй квехъ, балаяр. Чухсагъул. Кьулан СтӀалрин мектебдин аялрин кьуьл «Лезгинка». 2002 лагьай йисалай мектеб Россиядин игит Разим Халикьован тӀварцӀихъ гала. Ам чи мектебдин хъсан ученикрикай сад тир. Разим Халикьов чи аялриз къагьриманвилин, викӀегьвилин, гьахъвилин чешне я. Ам чи рикӀера эбеди яз амукьда. Чи тафаватлу аялри Разим Халикьован памятникдал цуьквер эцигда. Душмандикай диде-ватан хуьда лугьуз фейи хва, шуьшедин буй, къизилдин чан игит рекье гайи хва. Вилик вегьез кьулухъ катдай, вагьшийриз назур ганай, шумуд сефер гъиле гьатай, алчахриз накӀур ганай. Къагьриман хва, ватандин рикӀ, дагъдин лекьрени ви квай, пай гана ваз игитвилин, Шарвилидин рикӀикай. Игит, вун чахъ галаз жеда женгерани сувари. Къагьриман хва, вун кваз жеда шаиррин пак чӀалари. Кьулан СтӀалрин мектебдин 100 йисан юбилейдин шадвилин мярекатда ашкъидалди иштирак авунай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезги театрдин коллективдиз зурба чухсагъул малумарзава ва гаф гузва лезги театрдин директор Динара Мурадиновадиз. Гьуьрметлу муаллимар, играми ученикар ва атанвай мугьманар! Къе Кьулан СтӀалрин школадин 100 йисан юбилейдин шад мярекатар кьиле тухузва. Гьа и шадвал артухариз чун чи лезги театрдин векилар атанва. Гьелбетда, школадин 100 йис кьиле тухун и важиблу кар я. Куьне ина лагьанвайвал, чазни чизвайвал, чи школада бажарагъ, гьуьрмет авай муаллимри са шумуд несил уьмуьрдин дуьз рекьел тухунва. Гзаф жегьилар чи хайи Дагъустан ва чӀехи Россия патар бахара хьанва. Гьабурун арада эвелни-эвел чи ва Россиядин игит Рагьим Халикьов, генерал Кехклеров Сабир, Алияров Марат депутат ва са гзаф масабур. Заз инал зи ва чи лезги театрдин коллективдин патай муаллимриз, ученикриз ва диде-бубайриз мягькем сагъламвал, ислягьвал, хушбахтвал ва куь школадихъ мадни еке агалкьунар хьана кӀанзавай. Чна квез и юбилейди мубаракзава. Мад чна чи лезги театрдин патай, чи лезги коллективдин патай са гъвечӀи подарок ганва. Гьуьрметлу тир стхаяр, вахар, къе Сулейман-Стальский районда чӀехи сувар, гьаник иштирак ийиз, чун шаддаказ, чӀехи гьевес аваз атанва. Вучиз лагьайтӀа чаз и СтӀалрин хуьр пара мукьва я, пара багьа я коллективдиз. 1972 лагьай йисуз чна сифте институт куьтягьай вахтунда сифтени-сифте зун выступать хьайи чка и хуьр тир. Сифте зи личный жуван дебют лугьуда гьа вахтунда сад лагьай сеферда экъечӀайди зун и куьгьне куь клуб амай вахтунда дворецда выступать хьана. Чун сад лагьай сефер вири хуьрерикай. ГьакӀ хьайила заз им мукьва я. Вучиз лагьайтӀа и хуьре бине тун хъувуна вичин, и хуьре исятда вичин тӀварцӀинихъ галай куьчени ава чи художественный руководитель, яргъал йисара театрда кӀвалахай Эседуллагь Сеферуллаевич Наврузбеков хьайиди я. ГьакӀ хьайила Чун фад-фад мукьва къвезвай тир и хуьруьз. За мад сеферда рикӀин творческий коллективдин патай квез и шад сувар мубаракзава. Къуй и хуьруьн акъатзавай, школада кӀелзавай аялрикай гележегда генани кьегьал рухваяр мадни хьурай. Мад сеферда мубарак хьуй квез виридаз. Юбилейдин зенг ядай ихтияр гузва чна Кьулан СтӀалрин юкьван мектебдин сифтегьан выпускник Межидов Абдул Рамазановичаз ва сад лагьай классдин ученица Жамиева Гуьлесрет. Мектеб, мектеб, мубаракрай, зенгинин ван къати хьурай, тербиядин чешне хьана, рагъ эбеди кьилел хьурай. В мире, где кружится смех шальной, где моря грозят крутой волной, где подмогу добрую ждём порой мы весь. Чтобы было легче в трудный час, очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит Чухсагъул. Квез виридаз чухсагъул. Куь чанар сагърай. Гьа иналди чна чи мярекат акьалтӀарзава. И куьне хъсан фикир я куь кьилиз атанвайди, музей ахъайун, им лап кутугай кӀвалах я. Чухсагъул квез, Ифрис Тапшуровна, квез куьмекдайбуруз, Халиковрин чӀехи хизандиз, школадиз. Гьамиша квехъ галаз куь алакъада ава. Гьа икӀ ватанпересвилел, гьайиф хьи, жегьил яз чи арадай фенва ам. Уьмуьрар я, Аллагьдин кьадарар я. Чи дамах я, гьукуматдин дамах я герой. Ватанпересвилел, гьадан игитвилел, гьадан къагьриманвилел чна акьалтзавай несил вердишарна кӀанзава. Квез виридаз, и мярекатда иштираквайбуруз, и музей тешкилунин патахъай авунвайбуруз квез чухсагъул. Чна вуч куьмек гана кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахарни амай я, чи виликни эцигай, ибур суважарна хъсанбур хьанва. Заз чидай гьалда куьне гьеле материалар вири куьтягьнавай туш. Да, кӀватӀ хъийидайди я. Хъсан шикиларни хкянава куьне. Ина куьне ихьтин тарсар тухузвани, вуч ийидайвал? Только открыли, гила тухудайди я, Нариман Шамилевич, только открывать мад. Квез мад вуч ава, ихьтин планар ава музейдин патахъай? Куьне иесивал, чӀехивални ийизва музейдин, куьз муаллим ийизвани, гьикӀ ийизва? Историк. Историк. Рамазан, гьикӀ лугьузва куьне, музей хъсан хьанани? Лап хъсан хьана садава, Аллагь вири исятда. Школьный музей. Ая, школьный музей исятда и руководитель даже Путина, и республикадихъ хабар кьабулнава, вири школайра музей хьун патал. Ну, и музей садавни гекъигиз жедач, амма уже рехъ галаз, вучиз лагьайтӀа жегьил гада я, чан ганвайди, и тербия къачунвайди и школада. Ахпа ихьтин заз лугьун, чаз мадни ава ихьтин геройяр, ну, ихьтин музей заз гагьда акунвач, лап хъсан гьазурвал акуна, ахпа ихьтин мана авай музей я, ахпа шиир кӀватӀнава, ахпа генани диде-бубадиз лап чухсагъул. Дидени ава, муна зи рикӀел алама, гьарда тӀвар гудайвайди дидени гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, зи рикӀел алама, хъсан куьзуь патавна катавайди, лап вафалу хвана хьана, гьадалай чешне къачуда исятда вирида я. Ахпа и музей патал лагьайтӀа, ина тӀимил кьван гьар кьве вуна кӀанда. Заз чидай гьалда район масштабдани музей вуна кӀанда, касди фикирна кӀанда, ма чаз мад ахьтинбур уже вада кӀватӀна, са музей ви игитрин музей, ихьтин генералрин, ихьтин са адан ватанперес патал тербия гудай, гьахьтин ам туькӀуьрна кӀанда райондини. Ахпа им школадини исятда лап хъсан туькӀуьрнава. Гьар са бакамаз башламишдайла тарсар, ахпа ихьтин суварин йикъариз, ихьтин йикъариз, гьадан тӀвар рикӀел хкиз, аялар иниз гъиз, адахъ галаз ихтилат ийиз тарсар тухвана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа лап зурба мана авай ам шей. Жегьил гада гьавайди, гьамани гьич чилел тир. Авар кирел чина, авар кирел, интернационалист лагьайтӀа, вири патарихъай. Гена заз дидедиз лап чухсагъул кӀанзава, чна гьакӀ лагьайтӀани дидедин, амма тӀал зурба я. ЯтӀани Аллагьдин кьадарар я, ва чавай ажехчи ваз деш Аллагьдихъ галаз. Генани вичин аялриз гурай гьадан уьмуьр. Генани вири шад хьурай гьадан аялри, гьадан генани вучтин четинвилер хьана, хьанатӀани викӀегь хьана. Чухсагъул. Чухсагъул. Квезни куь чан сагъ хьурай, куьн Аллагьди хуьй. Аллагь рази хьуй.